Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua tus yom. Hnub no kuv kuj rov qab los qhia txog lub Salaba no yom. Raws li cov phooj ywg kuj sau ntawv rau kuv hauv qab no hais tias ua cas nej cov na yom ho tsis tawm ntawv Hmoob li kuv lub no na yom. Ces kuv ho rov qab los qhia rau peb dua hais tias yog ua li cas thiaj tawm ntawv Hmoob no ne yom. Kuj ua tsaug tus phooj ywg koj kuj qhia tias qhia kom sib txuas thiaj li nkag siab yom. Ua tsaug ntau, vim rau qhov tias qhov tau kuv qhia yam ceev ceev mus lawm xwb yom, yus tsis tau qhia txog qhov tias yuav pauv ua ntawv Hmoob thiab pauv li cas yom. Peb rov qab los mus saib thiab kuv qhia rau peb dua. Ntej koj los nkag rau lub Salaba no yom, ces nws yuav tawm ntawv phas xas Askiv li no los rau peb yom. Nws yuav tawm li no los rau peb ces ib yam hais cas ho tsis tawm ntawv Hmoob no na yom. Ces peb sawv daws yuav tau muab nws qhov tom no tib txav li no na yom, tib txav li no los. Koj muab nws txav mus rau hauv qab no na. Koj muab nws tshem mus rau hauv qab no, nws yuav muaj cov phas xas los hauv no. Nws yuav muaj los li no na, tso ntawv Hmoob, ntawv Suav, ntawv phas xas Askiv, Fab Laaj los yog tias Nyab Laj ub no, nyob tag nrho rau qhov no na, nyob tag nrho rau qhov no. Ces peb los nkag tias peb nyiam ntawv Hmoob ntawv Nplog ces peb los nkag ntawm no xwb na. Ces koj hais tias cas ho tsis tawm ntawv Hmoob no ces sawv daws tias cas ho tsis tawm ntawv Hmoob no ces koj los ntaus rau qhov no ces tawm ntawv Hmoob na. Tam sim no nws tawm ntawv Hmoob li no lawm, ces koj yuav nkag ces koj los mus nkag rau lawm xwb na. Tam no koj los mus tiv taab ces los yog tias sau npe tshiab ces koj los mus li no ces nws yuav tawm ntawv Hmoob tag nrho rau peb txhua leej txhua tus na. Ces nws yuav tawm los ib yam li thaum kuv xub xub qhia nej ntawd lawm. Ho yog koj nyiam ntawv Nplog ntawv Thaib los koj los pauv qhov no na, nws yuav tawm tag nrho los rau peb yam nkaus. Nws yuav tawm los ua ntawv Nplog, koj pauv mus ua ntawv Thaib los nws yuav tawm los ua ntawv Thaib rau peb na. Koj pauv mus li no ces nws tawm raws li no tag nrho rau peb na. Raws li kuv qhov kuv xub qhia ntawd ces kuv ho tsis tau qhia txog qhov no ces kuv kuj rov qab los qhia rau peb rau yom. Ho ib yam li koj yog koj tus Facebook na yom, koj yeej hais tias koj taab tau nws xum npun los yog tias taab tau nws yeej yog zoo zoo lawm na yom, thiab yeej muaj Gmail muaj ub no, los tias koj tus npawb yeej yog tus npawb yeej tseem nyob thiab zoo zoo ntawd ces koj los siv koj tus Facebook nkag los yeej tau na. Raws li kuv no yom, kuv siv kuv tus Facebook nkag los yeej tau na. Cia li nkag mus no los, koj cia li muab koj tus Facebook nkag los li no los nws yeej tau tag nrho ib yam. Tsis tas koj mus tiv taab es kom nyuaj nyuaj rau yus na yom. Koj muab nws coj los nkag li no ces nws yeej nkag tau, yeej yooj yim rau yus xwb na. Nws yeej zoo ib yam nkaus tab sis yog koj muab fev nkag no ces nws yeej yuav tawm los ib nyuag txawv zog thaum koj mus tiv taab ntawd na. Thaum koj los nkag ntawd ces koj tsis tas yog yam thaum peb muab nws tawm lawm na yom, thaum peb muab nws tawm li no, peb muab nws tawm no ces thaum koj nkag ces koj tsis tas los yuav ntaus tej nyuag zauv los yog tias cov yus lub npe los yog yus tus user rau qhov no li na. Koj nkag rau Facebook ces koj cia li los ntaus rau qhov Facebook hauv no yom, ntaus rau qhov no ces nws yeej cia li nkag kiag mus rau yus na. Vim rau qhov tias koj tus Facebook yeej xum npun ib yam kuv tus na yom, ces koj cia li nkag kiag no ces nws yeej tawm los rau yus li na. Tawm li no los rau yus. Thaum koj nkag mus mas nws yuav muaj qhov tias koj log in los yog tias li cas ntawd na, ces koj muab nkag mus ces nws yuav muaj tawm rau koj ces koj mam li nkag los koj mam li ua na. Tab sis qhov ntawd kuv ho muab nkag ua ntej ces kuv ho yuav qhia tsis tau rau peb lawm yom. Ces qhov no kuv kuj los qhia qhov me me li no rau peb sawv daws paub xwb yom. Qhov pauv ntawv ces koj nco ntsoov tias koj txav los sab tom no ces nws yeej tawm los rau peb tas li na. Thaum koj nyuam qhuav nkag kiag mus los nws yeej zoo yam nkaus. Nco ntsoov tias koj los mus taum sab tom no, koj muab nws rub li no yom, koj muab nws rub li no los ces nws yuav tawm zoo li no, tab sis koj muab nws txav los rau hauv qab no ces nws yuav muaj phas xas rau hauv no yom. Koj los mus ntaus tias koj yog neeg, peb yog Hmoob na yom, ces peb los ntaus ntawv Hmoob kom peb nkag siab ces peb los ntaus li no. Yog tias ntawv Hmoob koj ho tsis nkag siab lawm es muaj qee yam peb siv, yog tias peb nyob Nplog es peb ho Yam txhua qee yam peb ho siv lus Nplog es ntawv Hmoob lawv ho sau mus yam uas txawv txawv lawm peb ho tsis nkag siab los peb los mus ntaus ntawv Nplog rau qhov no. Los mus ntaus ntawv Thaib ntawv dab tsi los nyob rau sab tom no tag nrho na yom. Es ua tsaug ntau cov phooj ywg thiab ua tsaug ntau txhua tus nej comment rau kuv thiab yom.